Ese sonido que ustedes escuchan ahí es el sonido de la naturaleza que Dios ha creado. ¿Cuántas palabras hablará la naturaleza del mal a favor de Dios? Entonces es decir que Dios dijo, y ahora vamos a hacer al hombre a nuestra imagen y semejanza. ¿Cómo no alabar a Dios? Porque el mar, las aguas, los aires adoran a Dios. Así que tú eres una idea idónea de Dios, así que tú también debes de adorar el santo nombre de Dios, porque las aguas, los aires, las aves lo hacen.